Inut arta ningkan 73 Joysing Ronghang ningkan 13 animsopi aphan cholangremdet. Kacholangrem pu ason jongsi kedokok pute sorkar pen kangsai pasodak ahukum pado. Sonsi Uttar Borbil Loringthepi Police Outpost keparlo Borsing Ronghang amekar Joysing Ronghang arta ningkan 73 abangphu ahem kachobipon animsopi arta ningkan 13 aphan cholangremdet ajok chiklo jonthom an oso chopathedet. কি নাম খুৰা আপোনাৰ? কি নাম? আমাৰ জয়সিং ৰংহাং। ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? 6 বছৰমান হৈছে নেকি। ছোৱালীজনীৰ বয়স কিমান? কিমান বয়স? Laso alam arta kangduk aphan cholangremdet pu saikhi atum arjulongsi Joysing Ronghang aphan Howraghat Police Station atum pen nep ingnang ponsi case under section 44/2024, US 65(1), BNS, RW section 608 POCSO Act an pabon pon. কোনে কোনে নিছিলে? Mane non laso kobor jibon adopai, kecho pen ne keso tame telo, kecho kachorot, surep, surup, ta an kecho thekthe ta dukti, kelang an ta kelang lo seta, kelang laso aman jibon. Ini lo, an ta ini ta lo, kecho, kecho.